sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Maysa manen a naragsak nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Sapay koma ta addakayo a kanayon iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti inkay panagdengdengngeg ditoy programatayo. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Shirley, manipud probinsia ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, umuna ti amin, awatem pay man ti nabara a panangkablaawko kadakayo amin a mangbukbukel kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamananmi unay gapu ta addakayo a mangmangted liwliwa kabayatan ti inkam panagtrabtrabaho ken panagin-inana." Shirley, kunam latta koma kaniakon. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko iti biag. Padas a diakto pulos malipatan gapu ta agingga ita ket madama a mapaspasamak pay laeng kaniak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Ni, asino ngay ti agwalwalis idiay ruar? Ket no nalpasak metten a nagwalis itay. Ni Nanang met. Ket no nakitana met ti panagwalisko itay. Ngem, apay ngay ngata a walwalisanna manen? Ay, apo aya, pati panagwalis ditoy arubayan, kasadutyo nga aramiden. Masapul a dubdublen ti trabahoyo, sayang ti bannog, diyo met ammo a tarimaanen ti agwalis. Ha? Ay na. Ay, kimmaro manen ti ugali ti katugangak. Sumanao manen bayat ti panagwalisna iti arubayan. Sigurado a siak manen ti paspasagidanna. Ay, nagrigaten aya ti makikabkabbalay laeng. Ania manen aya ti daydayumudumam dita, sika Miling? Bigbigat. Dayta man la ngiwatmo ti mangmangngeg. Ay na, dagiti agwalwalis dita, a. Dida met ngarud walisan amin, kundi walis-walisda, ngem dida met palpasen ti trabahoda. Ay, umunegak man laengen iti siledmi. Baybay-ak idan nga agsarita ken ni Tatang idiay ruar. Ni, ayan ngay ti inlutok a dinengdeng idi aldaw? Adu pay daydiay, a. Awan met ditoyen. Amangan no adda idiay ref. Kitaek man. Awan met ditoy. Ayanna ngay? Ay, naa. Naugasan met gayamen ti kaserola a naglutuak. Ay, naibus siguro. Ania ti birbirokem, anakko? Ay, kua, Tatang. Diay man inlutok a dinengdeng. Mabisinak ngamin. Manganak koma. Ti ammok ket adu pay daydiay ngem awan met gayamen. Ay, wen. Adu pay nga agpayso daydiay. Ay, isu ngamin ti nagsidaak itay. Kinallebak pay met sakbay a rimmuarak. Ay, apayen? Agan-anokayo? Ania aya ti birbirokenyo? Tay dinengdeng nga inluto ni Shirley idi aldaw. Awan metten ditoy. Adu pay met daydiay, ta isu pay ti nagsidaak iti nangilabanak. Ay, awanen a, impakankon iti aso. Ania? Ha? Ay. Ni, apay ngay, Nanang, ket no kalluto daydiay, Ken mabalin pay met a sidaen daydiay. Ta apay nga inka impakan iti aso? Sayang! Sa pay naimas ti pannakalutona. Naimas nga. Ken no nagapgad? Ha? Nagapgad a sasawem met, Miling. Ken no usto met ti timplana. Oho, laklakayankan, ngem dimo ammo ti mangraman iti naimas. Naapgad ngarud kunak, isu nga impakankon iti aso. Adu met ti itlog dita, isu a ti ilutom a sidaem, sika, Shirley. Itlog kunam. Ken no nagadu met a karne dita ref. Saan laeng a maymaysa ti aldaw, Siano. Sidaentayonto dagita karne kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Naawatam, a! Lakay. Apay, baket? Awan kadi pay umdas nga urnongmo? Para iti ania? Kua, ammom metten ti ugali ni Nanang. No mabalin, lumasinta koman iti pagyanan. Apay, ania manen aya ti inaramidna kenka? Awan met ketdi, ngem panagkunak ket nasaysayaat no lumasintan. Nangruna ket dandani a kunak pasngay. Ala, dika agdanag, baket. Lumasintayon, apaman a makapasngayka. Agpayso, lakay? Wen, ngem no ita, anusanta pay la ti makipagnaed kada Nanang. Kurang pay ngamin ti urnongko. Saan pay a makaanay a makapatakderta iti balay. Isu nga agan-anuska pay laeng, a? Ay, mayat a biag! Malpas a mangan, aguldag a kasla baboy! Ania manen daydiay? Innak man kitaen. Ania man ngatan aya ti pagal-alborottoan ni Nanang? Nanay! Apay ngay a sika ti aglablaba, Denver? Apay, ayan ti nalaing nga asawam? Isu a ti rumbeng nga aglaba, saan ket a sika? Adda iti silidmi, Nanang, agin-inana. Agin-inana? Apay, nakabannoganna ngay koma? Ket no nagmalmalem met a nagil-ilad ti nar-aramidna? Ni Nanang met. Apay, diyo makita a naglinis, nagluto, naginnaw? Ket no trabahona met aminen a trabaho ditoy balay? Ay, ket rumbeng laeng a. Awan ngarud trabahona, di trabahoenna amin a matrabaho ditoy balay. Addaak dita, Nanang. Ngem pangaasiyo, ta diyo koma met palaluan unay diay asawak. Kas makitayo met, masikog ni Shirley. Makapadakes kenkuana ti nalabes a panagbannog. Ya, di ket nasayaat ta ma-exercise. Iti kasta, saan a marigatan nga aganak. Saan a dayta a gul-uldag ti kukuenna. Ania? Ket pudno met, saan aya? Pagsayaatanna met laeng ti panagtrabahona iti uneg ti balay tapno ma-exercise. Ngem no sakitenna, o, di uray pumanawen ditoy balay. Apay a kasta ti langam, lakay? Apay kunak, adda kadi parikut? Awan. Awan met. Ngem agawid kano ni Manong Albert kaduana ti pamiliana. Ket ditoydan balay nga agnaed. Ha? Immawag met ni Manong Ronald. Agawid kano ni baketna manipud Taiwan. Ket ditoy kano nga agdiretso. Agawidda metten ditoy ket ditoyen ti pagnaedanda. Saanmo met a mabalin a lapdan ida. Ngamin, family house-yo met daytoy. Dayta ngarud ket. Ket, ania ti planom, lakay? Nagadutayon ngay nga agnaed ditoy balay no bilang laeng? Wen ngarud. Ngem ania ngata no agipatakderta pay laeng iti uray bassit la a pagyanantayo dita likud ti balay? Mayatak iti dayta, lakay. Uray bassit pay laeng a, ti napateg adda pagyananta. Kababain met ti makilublubbon kadagiti kakabsatmo. Sige ngarud. Kasaritakto ngarud da Nanang ken Tatang, ta ibagak ti maipapan iti dayta. Imbag pay ni Hilda nga asawa ni Albert, ta ik-ikkannak iti kuarta. Diay asawa ni Denver ngay, oho, pulos! Uray 5 a duling, awan pay inyawatna kaniak, ay, surodkon. Kunam a ta naggapu idiay abroad ni Hilda. No saan ngay, amangan no di pulos mangted diay manugangmo. Ha? Ay, dinak man kunkontraen, sika, Siano, matibagka, nay. Na, sika pay ti adda ganasna. Unayen ni Nanang. Nagalas ti ugali, mabaketanay. Adayo met a, a nasingsingpet ni Hilda ngem daydiay a Shirley. Agpadada laeng iti asawa ni Ronald, kunam met lang santa. Ha? Santa Santita! Wow! Saan nga agtagtagaray? Ngem iti gayam un-unegna, palalo ti panangilunlunodna kaniakon. Ha? Ay, unay la ketdin ti katugangak a babai. No ania la ngata aya ti basolko kenkuana, tumuknon sa met sadi langit ti gurana kaniak. Baket, dimo latta ikaskaso ni Nanang, a? Ala, sumrekka ketdin iti siledta. Siakon ti makisarita ken ni Nanang. Denver. Alan, umunegkan kunak. Ha! Lumasinkayo tapno iwasanyo dagiti matrabaho ditoy balay! Talaga ketdi a sadutkayo a naikamkamang, awan pay serserbim a manugang! Nanang, nalabes met unayen ti panagsasaoyo iti asawak. Awan met madi nga ar-aramidenna kadakayo. Didakay la ngaruden sungsungbatan, ngem saokay latta a sao. Makapa-high blood met ti kasta nga ar-aramidenyo, Nanang. Oho, ket ania koma ita? Siak ti apaem? Apaennak nga inam, gapu laeng ita asawam? Ay, dinak man sungbasungbatan a kasta sika, Denver! Kasano met ngamin? Aglablabeskayo, Nanang. Awan met madi nga ar-aramiden ti asawak kadakayo. Nakasingsingpetto pay kadakayo. Ngem kasta ketdin ti tratoyo kenkuana. Nasingpet, nasingpet. Singpet ketdi ba isu? Wenno saan, aginsisingpet, aginwawalis, ngem diay met gayam cellphone-na ti pindo-pindotenna. Husto, Nanang. Pangaasiyo koma met. Imbag pay diay asawa ni manongmo a ni Albert. Dakkel ti pakairanudan kenkuana. Ta asawam ngay, pulos! Agpadada laeng iti asawa ni Ronald. Pue! Naiturogko gayam ditoy sofa. Ag-alas 3 iti malem. Ay, namagaan met siguron dagiti linabaak. Mapanko akasanen. Iti kasta, makupinkon. Na, ni, ania ngay daydiay? Ay sus, unay met la ngatan ni Nanang. Ammona met nga adda sinampayko, ngem nagpuor ketdin. Ay, awanen. Agat-asok la ketdin dagiti sinampayko. Isu kadi a limmasinkayo tapno maaramid metten ti asawam ti kaykayatna, Andres. Nanang, ania nga Andres ti sasawenyo met? Pudno met, saan aya? Manipud ita, Andresen ti ipanaganko kenka. Ngamin, under-naka ti asawam. Unaykay met, Nanang. Ammoyo met a kaan-anak laeng ni Shirley. Aha, saan a dayta ti rason. Ti kunam ketdi, talaga a sadut ti asawam. Pangaasiyo, diyo koma met ikasta-kasta ti asawak, ta saan a kasta ti trato dagiti nagannakna kaniak. Naa, ta nasursurom payen ti sumungbat-sungbat kaniak, Denver. Saanak a sumungbat no ammok a dakayo ti husto. Agsubsobrakay ngaminen, Nanang. Limmasinkam la ngaruden iti pagyanan, ngem sumurot-surotkay latta met nga umay mangpabpabain iti asawak. Ha? Diyo urayen a siak ti agpungtot. Ammoyon ti ugalik no siak ti makaunget. Isu a pangaasiyo, Nanang. Huston ti kasta a tratoyo iti asawak. Bagbagamto man diay anakmo, Siano. Sino nga anakko? Na, ket ni Denver a. Ta apay ni Denver? Nagtured metten a mangsungba-sungbat kaniak. Dinak metten resrespetuen nga inana. Ta apay ngamin? Ay, basta. Diak kayat ti kasdiay nga ugalina. Am-ammokan. Ken am-ammok metten ni Denver. Saan met a sumungbat daydiay no ammona a basolna. Ngem no ammona a sika ti kammali, ay, ket sumungbat a. Kello a panagpampanunot dayta, Siano. Na. Uray asino ti pagdamdamagam, saan a rumbeng nga inka sungbasungbatan dagiti nagannakmo. Sika ti kello ti panagpampanunotna. Kanayon a pagpupudotam diay tao nga awan met madi nga ar-aramidenna kenka. Makitam! Pati sika ket isakitmo daydiay a Shirley. Na. Nagalas ket nga ugalimon, Siano. Maysaka met, dika pay mapangnamnamaan a mangisakit kada tao. Siak ti asawam, siak ti ina dagiti tallo nga annakta. Isu a siak ngarud ti isakitmo, nawatam! Ay, umayak man agtambay biit ditoy balayyo, Shirley. Ah? Ay, wen a, umunegka, abirat. Agtugawka. Ay, agyamanak, Shirley. Umayko man paginanaen ti lapayagko, uray a pagbiit laeng. Ha? Ay, imbag ta maan-anusam diay katuganganta. Kasla diakon maanusan ti kinalaingna nga agsao. Amangan no diak mapuotan ket masungbatak iti pabaribar. Ay, nakunamon, abirat. Kinapudnona, kasla kayatko metten a sungbatan. Isuna laeng ta diak kayat nga agrikiarkami. Apay aya, ania ti napasamak? Idi kalman, naladawak a nagriing. Nakita ni Nanang ni Manang Hilda a nakatugaw iti salas. Nagwalis ni Nanang iti arubayan nga awan nangngegko a sao-saona. Agis-istoriada pay ngarud kabayatan ti panagwalisna. Agkapkapi met ni Manang Hilda a nakatugaw. Nakasikkawil pay a. Itay agsapa, nasapaak a nagriing. Naglutoak. Naginnaw. Nagwalis, saakto nagtugaw. Ngem idi agriing ni Nanang, ay na, nagadu ketdin nga saona. Pinanawakon a. Ay na, kasta talaga ni Nanang, abirat. Kasta met laeng ti ar-aramidenna idi kaniak. Urayto pay ita a limmasinkami, ket sumurot latta ditoy nga umay agsao-sao. Nangruna dita arubayan. Nagpigsa ti saona no kua, kasla igaggagarana. Ay, diak maanusan ti kasdiay. Sa pay adda pabpaboritona a manugang ken apo. Ay, pudno dayta, abirat. Nadlawko met dayta, ngem diak latta nagtagtagari. Mariknak met ti panangisakit ni Denver kaniak. Isu nga okay laeng kaniak. Imbag a ta isakitnaka, siak ngay, pulos. Awan pay mangngegko nga ibaga ti asawak. Saan nga agtagtagari isu a masuronak. Itayka pay a walis a walis dita. Dika met malmalpasen nga agwalwalis. Ay, ket wen a, ta awan met dadduma nga agwalis no di siak laeng. Na. Pati arubayan ti kaarruba, dida pay mawalisan. Kundi alis-alisda, dida met ngarud aglinis iti arubayanda. Ta nagkuna a linisam ti arubayan ti sabali. Ay, agtalnaka man sika, Siano. Na. Inka ket mangala iti posporo, ta puoram dagiti bulbulong. Iti kasta, pumanaw ti malas. Ay, sika ti mangaramid, ta sika ti nakapanunot. Na, maysaka met. Talaga nga awan pakairanudam. Agpapadakayo laeng kadagiti dua a manugangta. Dayta laeng agtugtugaw ti kukuenyo. Dikayonto pay makatulong met. Sadot! Ay, nagpatinggan san a talaga ti anusko, abirat. Ha? Ania't kayatmo a sawen, abirat? Agasem met ta mangmangankami itay, ngem igidgiddan ketdin ni Nanang ti agwalwalis diay kusina. Kitkitaenna met a mangmangankami. Ugali ti ubing nga adda matinnag nga innapoy manipud iti platoda. Ngem ay na, sumanao ketdin. Diak kano ammo a disiplinaan a mangan ti anakko. Saananto pidutpidutan dagiti natnag nga innapoy a sumanao. Ay, Diosko! Ay na, ugalinan a talaga ti kasdiay, abirat. Ket no isurotna pay ti walis idi kaniak, agingga idiay kuartomi. Magmagnaak nga umuneg ket walwalisanna ti pagpagnaak. Ania? Wen, adda la bassit a rugit a makitana, nagadun a saona, nagadun a pasagidna. Ay, imbag man ta naan-anusam ti kasdiay nga ugalina. Nakaim-imot pay. Ay, masuronak. Awan mabalin a, ta ina met ngarud ni lakayko. Ken maysa, okay laeng. Ngamin, isakitnak met ni Denver. Isuna laeng ta maumaak met no kua. Ngem diak latta nagtagtagari. Narigat ngamin no kaap-apam ti katugangam. Ay, diakon maanusan. Isu a kasaritak ni Ronald ta agsublikamin idiay balay. No dina kayat, uray isun ti agbati ditoy. Pasensia laengen ngem nasaysayaaten a pumanawkami ngem ti masungbatak ti katuganganta. Agayan-ayatkami pay laeng idi ken ni Denver, nariknakon a dinak kayat ti inana. Agingga a nagkasarkami ket nagnaedkami iti mismo a balayda. Adu dagiti agkakasakit a sao ken pasagidna kaniak, ngem diak inkaskaso. Linmasinkami ngem isu latta met ti ugalina. Isu a diak kasarsarita, ngamin no kasaritak, makangngegak laeng iti saan a nasayaat. Pagyamanak laeng, ngamin nasingpet, nagaget ken responsable nga asawa ni Denver. Malaksid iti dayta, isakitnak met no maipapan iti inana. Dina met baybay-an ti kasdiay nga ar-aramiden ti inana kaniak. Liman ti tawen ti anakmi, ngem isu pay laeng ti ugalina. Adda paboritona nga apo ken manugang. Isu nga no kasdiay nga adda ok-okasion, mas kaykayatkon ti agkulkulong lattan iti kuartomi no kasdiay a malpas dagiti matrabaho. Diak ammo no ania ti basolko kenkuana ta apay a kasdiay ti tratona kaniak. Ammok a saanak met a perpekto nga ina ken asawa, ngem ar-aramidek met ti amin a kabaelak para iti pamiliak. Diak lattan agtagtagari iti kasta, saanen a manayonan pay ti gurana kaniak. Pagtaltalinaedek latta ti respetok kenkuana kas ina ti asawak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Shirley. Kenka, pagayam Shirley. Pakitaam latta iti nasayaat ti katugangam, pagayamko. Panagkunak, saan a kasta ti kinasingpet ken kinaresponsable ti asawam no saan nga insuro dagiti nagannakna. Ipakitam latta ti ayat ken respeto kenkuana. Saan a matmaturog ti Dios. Makitana ti kinasin-aw ti panagpuspusom a saan a makita ti katugangam. Isemam latta no kasdiay nga agsangsangokayo. Pakitaam iti nasayaat. Dimo aramiden dagiti saanna a kayat. Kangrunaan iti amin, dimo itulok nga agsubangda iti asawam. Ngamin, ad-adda a kaungetnaka no agrikiarda nga agina gapu kenka. Patiek nga agbaliwto met laeng ti katugangam. Ala kastan, pagayam Shirley, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.